Ayvaz, yollar uzun, tehlikeler çok. Korkmam ağam. Senin öğrettiklerin benimle. Gittiğin her yerde Çamlıbel'i unutma. Ben Köroğlu'yum. Artık sabit ses ve sabit karakter ile anime dizisi yapmak hiç zor değil. Basit YZ kanalına hoş geldiniz. Hadi birlikte öğrenmeye başlayalım. Selamlar arkadaşlar. Umarım ki iyisiniz. Bu dersimiz çok önemlidir. Hiçbir saniyeyi kaçırmayın. Çünkü bir saniyesinde bile kaçırsanız mümkündür ki yanlış yola giderseniz yani dersten. Şimdi ben örnek olarak Köroğlu'dan kaç sahne hazırlayacağım. Anime şeklinde olarak Japon animeleri gibi. Bu ders ve bu yöntemle siz uzun uzun animeler dizi gibi dizi yapın yani. Eski kahramanlardan, dini hikayelerden istediğiniz şeyleri anime şeklinde ya başka hatta gerçekçi film gibi dizi bile yapabilirsiniz. Hem de çok ucuz. Hatta bazen isteseniz de bedava ama profesyonel olarak isteseniz çok ucuz. Daha biraz ileride size söyleyeceğim. Ben sizin vaktinizi çok almayayım diye buraları biraz hızlı anlatıyorum çünkü teker teker gitmişim. Önce ben kendim Köroğlu'yu seçtim. Köroğlu biliyorsunuz Türk dünyasının kahramanı. İran Türkleri, Azerbaycan, Türkiye, Kazakistan, bütün Türk dünyasında meşhur bir kahraman. Araştırıyoruz. Ben bir fotoğrafını seçtim. Sonra ChatGPT'ye geldim. ChatGPT'de dedim Köroğlu'nun bu resimden bir anime fotoğrafı bana üret. Böyle şapkası olsun istediğim karakteri Köroğlu'dan hazırladım. Sonra ona yazdım ki şimdi anime görselini önden, profilden ve arkadan tam boy olarak hazırla. O da böyle hazırladı. Gördüğünüz gibi iki fotoğrafı ben kaydettim. Sonra indirdim. Sonra Google Flow'a geliyoruz. Buradan sonra çok dikkatli dinleyin. Google Flow'a geliyoruz. Daha önce de anlatmıştım zaten. New Project üstünde ya yeni projeye tıklıyoruz. Buradan Characters üstünde tıklıyoruz. Buradan geçen derslerde anlatmıştım. Burada nasıl karakterler hazırlayabilirsiniz. Ama bu kez biz kendi karakterimizi üretmişiz. Buradan ilk Köroğlu'nun fotoğrafını yüklüyorum. Evet. Fotoğrafı yüklüyoruz. Add prompt. Burada da basit yazıyoruz. Anime of Köroğlu. Nano Banana 2. Devam. Evet. Şimdi karakter body'yi de biz önceden ChatGPT'de hazırladık. Karakter body'yi de yüklüyoruz. Evet. Şimdi buradan select the voice yani karakterin sesini seçmemiz gerekiyor. Biz burada önce istediğimiz sese yakın bir şeyi buradan seçiyoruz. Male erkek sesleri, female tabii kadın sesleri. Hi there. Bunu seçiyoruz. Sonra istediğimiz sese yakın promptu hazırlıyoruz. Nasıl? Bunu ben kopyalıyorum. Burada yazdı. Customize performance. Describe how your character voice sounds. Şimdi buraya ben Cloud'a geliyorum. Evet. Cloud'u açıyoruz. Burada şunu yazıyorum. Efsanevi kahraman Köroğlu'nun sesini yapay zekaya tarif etmek istiyorum. Bana İngilizce bir metin ya da prompt yazsak daha iyi. Prompt yazın ki yapay zeka bunu benim için oluşturabilsin. Haydi bakalım. Evet. Saniyeler içinde prompt'u hazırladı. Kopyala. Burada tıklıyorum. Ve buraya geliyorum. Direkt burada yapıştırıyorum.
Yapıştırdıktan sonra burada bir sesin ismine de yazacağız. Köroğlu. Benim keyboardumun Türkçe alfabası yok. Böyle yazıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi buraya yazmış simple diyalog. Bir diyalog da yazmamız gerekiyor. Bir diyalog Köroğlu dilinden yaz. Bir basit bir diyalog olsun. Çok önemli değil zaten. Biz sadece kopyalıyoruz. Düşmanlara meydan okuma, eski Türkçe olabilir. Evet, biz bunu kopyalıyoruz. Simple diyalog yani örnek diyalog da çok önemlidir ki Türkçeyi daha iyi sesle konuşsun. Sanki biraz uzun oldu, ona göre kabul etmiyor. Bu kadarını kopyalasak. Daha kısa olmalı. Bu kadarı da kabul et kardeş. İşimiz var. Evet. Ve tamam. Evet, şimdi hazırladığı sesi beraber dinleyek. Bu diyalogu söyleyecek. Sen kimin emriyle geldin bu dağa? Zalim beyin gümüşüyle mi doldu kaftanım? Abi çok güzel. Yani gerçekten güzel bir unique bir ses hazırladı. Yani bu ses hiçbir bunlara farklıdır tamamıyla. Sadece bu karakterinize ait olacak. Dan ve karakterimiz sesli olarak hazır. Şimdi siz istediğiniz mekanı da yani sahnenin mekanını da üretebilirsiniz. Ama bence gerek yok. En önemlisi karakterler. Daha fazla karakterler de üretebilirsiniz. Böyle öğrettiğim yöntemle kendi sesiyle ve sahnelere burada karakterleri ekleyerek mesela bunun karakterimize isim koymayı unuttuk. Burada ismini de belli ediyoruz. Evet. Burada artıyı basınca mesela Köroğlu karakterini mesela bu sahnede gerekiyor. Bunu ekliyorum. İstediğiniz başka karakteri de eğer ki hazırlamış olduğunuz karakterlerden varsa yine ekliyorsunuz, diyorsunuz ki birinci karakter ikinci karaktere falan söz ediyor. Şimdi ikinci karakteri de hazırlayak. Eyvaz. Eyvaz olsun ikinci karakterimiz. Köroğlu yazsak böyle daha. Ben Köroğlu'ya divana. Niye getirmiyor? Ben Farsça yazam. Ben bulmadım. Burada yazacağım. Ben yazdım anime. Bu şeklinde Eyvaz'ı da hazırla. Evet, Eyvaz'ı da güzel hazırlamış. Şimdi profilinden de profilini de hazırlaya sonra indirek. Ha ben yanlış yazdım profil. Ben zannettim ki profil yakın yüzünden. Şimdi ben böyle yapıyorum. Bunu kaydediyorum. Yüzünde burada bir screenshot alıyorum yüzünden. O kadar. Yeterli. Şimdi Flow'a dönüyoruz. Karakteri tıklıyoruz. New karakter. Burada az önce screenshot aldığımız Eyvaz Khan'ın yüzünü ekliyoruz. Bu kez ben böyle yazacağım. Shut off anime style of Turkish hero, hani Türk kahramanı Eyvaz
Evet, çok güzel. Şimdi karakter body'yi de az önce farklı açılardan hazırladığı Eyvaz'ın fotoğrafını yüklüyoruz. Han Eyvaz. Şimdi sesini hazırlayalım. Han Eyvaz'ın sesi biraz genç olmalı. Bence Where I can read this aloud. buna yakın bir şey. Bunu seçiyoruz. Nereye gitti? Şimdi customize yapmamız gerekiyor. Ve diyalogunu da yazmalıyız. Çünkü yoksa Türkçe dilinde iyi konuşabilmez. Buna dikkat etmeliyiz. Cloud'a dönüyoruz ve az önce yazdığımız promptu kör olduğu için Eyvaz için yazıyoruz. Eyvaz'ın sesiyle. Eyvaz'ın. Haydi bakalım. Evet, promptu hazırladı. Promptu kopyalıyoruz ve flow'a dönüyoruz. Burada customize performansa yapıştırıyoruz. Voice name yazıyoruz. Eyvaz. Şimdi simple diyalogda buradan bir diyalog kopyalıyoruz. Sadece Türkçe konuşması için, onu denemek için ve tamam. Save. Evet, şimdi Eyvaz'ın sesini dinleyek. Mezar taşım yoktur benim. Bildim ki dağlar benim taşım, rüzgar benim sesimdir. Harika. Add to karakter Eyvaz'ın sesine ve yüzünü hazırladık. Burada da karakterimize Eyvaz kaydedeceğiz. Done. Bitti. Şimdi burada Eyvaz'ı da ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi karakter Eyvaz Han. Han Eyvaz. Evet. Şimdi ben ondan sonra geldim ChatGPT'ye. Ben keyboard'um Türkçe değil Farsça yazıyorum. Siz Türkçe yazın. Buraya geçiyorum ki vaktinizi çok almayayım. Ben yazdım 3 sahne bana hazırla ChatGPT'ye. Bu 3 sahne Köroğlu'nun ben Eyvaz diyordum. Biz Eyvaz diyoruz. Siz Ayvaz diyorsunuz. Köroğlu Ayvaz'la vedalaşıyor. Vedalaşma sahnesini 3 promptla yaz. Diyaloglu olsun. Türkçe diyalogu olsun. İngilizce prompt. Bana bu 3 promptu hazırladı. Gördüğünüz gibi Sequence 1, Sequence 2, Sequence 3. Biz önce birinci sekansı kopyalıyoruz. Ve gelip buraya yapıştırıyoruz. Az önce ben Ayvaz, bizim dilimizde Eyvaz deniliyor. Burada yine Ayvaz diyaloglarına Eyvaz yazacağım. Eyvaz, Köroğlu. Eyvaz'ın bir diyalogu var. Bakalım nasıl hazırlayacak. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar hazırladı ama Ayvaz, yollar uzun, tehlikeler çok. Korkmam ağam. Senin öğrettiklerin benimle. Gittiğin her yerde hem saniyemizi az seçtik hem de diyalogları kim söylesin belli etmedik. Biz promptumuzu yapıştırıyoruz buraya. Biz burada bir sign yazmalıyız. Diyaloglardan önce. Köroğlu. Burada Ayvaz'da da yine sign Eyvaz. Burada Köroğlu ve inşallah bu kez güzel olur. Bunu da 10 saniye üstünde koyayım. Arkadaşlar hazır oldu, beraber. Ayvaz, yollar uzun, tehlikeler çok. korkmam ağam. Senin öğrettiklerin benimle. Gittiğin her yerde Çamlıbel'i unutma. Ama çok güzel. Gerçekten 10 numara. Yani inanılmaz güzel oldu. Çok beğendim. İndireyim. Şimdi arkadaşlar böylece siz istediğiniz sahneleri istediğiniz karakterlerle uzun uzun
detaylı animeler yapabilirsiniz. İkinci sekansı da mesela bu sekanslar basit yazılmış. Mesela gömleğin rengi, efendime söyleyeyim location hepsi belli olsa daha güzel hazırlar. Promptumuzu burada kopyalıyoruz. Ayvaz'ın önünde bir tane @sign Ayvaz'ı ekliyoruz. Köroğlu yine @sign Köroğlu'yu ekliyoruz. Ayvazhan Ayvaz'ı ekliyoruz ve Köroğlu. Ve böylece sekanslarınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi eğer profesyonel iş yapmak istiyorsanız buradan Google AI Ultra account'ını alın. $100 aylık. Ama gerçekten değer. Eğer profesyonel iş yapmak istiyorsanız, yani mesela uzun çizgi film dizileri yaparsanız, animeler yaparsanız, YouTube'da paylaşırsınız. Böyle işler için, profesyonel için ben öneriyorum ki alın. Google Ultra account'ını alın. $100 ama gerçekten değer. Ve eğer de ki basit işler için istiyorsanız her gün 50 kredi veriyor her Gmail'e Google Fellow. Böylece de işlerinizi istediğiniz kadar video üretebilirsiniz. Şimdi ikinci sekansı da beraber izleyelim. Siz benim ağam değil, babam gibisiniz. Sen de benim öz oğlum gibisin Ayvaz. Bir gün geri döneceğim. Seni bekleyeceğim evlat. Kardeşler çok harika, çok güzel. Ve umarım ki beğenmişsiniz. Ama dikkatli olun. Ben şimdi çok hızlı, geçici olarak yazdım. Siz ChatGPT'den isteyin ki mesela o sekansı, o sahneyi çok detaylı anlatsın. Elbisenin rengi, mesela mimikler, yüzün mimikleri, her şey detaylı anlatsın. Sonra bu promptu kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Her diyalogun önünde de bir @sign koyup o karakteri ekliyorsunuz. Umarım ki bu dersi de beğenmişsiniz ve faydalı olmuşum. Kendinize dikkat edin, kardeşinizi destekleyin, kanala abone olun, o zili de tıklayın. Yorumlarınızı da okuyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.